Tung gale pangkilalaan. Are. Surat na tinongosmu. Molo tu na gota porma, janji na takudundini. Tung tarapul do ito rohangki. Masuk. Molo dompak bohim tu ahu lalan topi. Anggo siala rongkap do ito. Tado ito, uloto i. Surat i. Baen ma ito na lagumi. Lihat WA, lihat WA, lihat WA. Tuhan huripu songon i. Marbilang-bilang ma ho di pahompi. Lah, ada Pak Arnold. Godang do taobang na upari. Ini Pak Arnold lebih susah juga. Live. Nga gantung. Ile musikna. Dang, na bagale guru gitarmi. Emang pas tu dah. Pala baturi. Dang pala baturi. Molo ana na to. Pertama-tama na tong kone rasa. Baru pas rasa. Sudah mangarasa, mar pangarasa. Iya. Na ho do gantung. Satu lah ya. Iya, kalau mangarasa api. Api. Oh, mangarasa api, dia udah mati lu yang si Galuh. Baho memang gantung mardomu pilek, kona tiba-tiba memang mekkel balutat tu. Ide mana tolap pun suka-suka elek ko tu aduh.